Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: الندم توبة. Пашман хьун тавба я. Яни пашманвал галачиз тавба туш ам. Пашманвал тавбадин вирилай чӀехи шартӀарикай я. Ва тавбадиз вичин шартӀар авайди, гьабур чӀур хьайитӀа, килиг, ам тавба гьисабзавай туш гьа. Сад лагьайди, яни рикӀин халисвилел Аллагь патал. Яни гьадакай кичӀела. Гьада къадагъа авуна лугьуз яргъал хьун. Кьвед лагьайди пашман хьун я. Пуд лагьайди гьа гунагьдилай гъил къачун, яргъал хьун. Кьуд лагьайдини рикӀин сидкьидай ният хьун, са чӀавузни хъийидач лагьана. Вад лагьайдини гьахъар вахкун чпин сагьибрив. Яни чуьнуьхнавай шей ятӀа, вахкана кӀанзава, эгер ваз зиян-зарар жезвачиз хьайитӀа. ТахьайтӀа кесибриз хце. Яни жувак тамир. Гьахъ сагьиб жагъизвачтӀа, гьадаз хийир дуьа ая. Ва адан пай жувак тамир, кесибриз це. Ва гьакӀни фена гьалалвал къахчун, эгер зиян-зарар авачиз хьайитӀа ваз. Ва гьакӀни шад хабар гьадисда лугьузва: гунагьдиз тавба авурди гунагь тавур хьиз я. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, регьимлу тир.